Okay, fantastic. Bulana King Tsonga producer. Minjhani King Tsonga? Hi kona minjhani na? Ni pfukini. Mi producer leswa njhani mi ta hi chayela? Ni murhepa ni nghena ra vumbirhi ka show leyi. Ya. Alright. Ni rhepa tinghoma A ma ha ri ta message swinene. A ma ha ri producer, se mi murhepa. Se A ni yi te hi yo i yo producer loko yi nghena. Se sweswiwani i murhepa. Chomi ya mina, hello. A ni. Hello, ya se na mi twa. Vulavula. Eh, a hi bole. A mi ku yini? A hi ku a ma ha ri producer, se mi murhepa na. Ha ni hinkwaswo a no zama ku komisa laha ku ni producer and ni producer la tlhelo na rap ku no ti producer hi nexe, that's why hinkwaswo no ti ndlela, se ni hinkwaswo. Oh, it's like nghoma leya ku hina hi wela hinkwako. Hinkwako hi kona Shamajosi. I Shamajosi. Ya. Mi wela hinkwako. Ku lava mi ti tiva, ku lava mi ti tiva ku ri mi le kwini na mi nga ti hangalasi, mi ta gina mi ti lahlekela n'we hi n'wini. Ha hi. Mi kuma ku ma yimbelela, hala ma perform, hala ma cina, hala ma producer, ma swi vona swi a swi kahle. Ya, ni ko va ku no va na vuswikoti byo producer, mara mi ni swi tika ku yimbelela cause a ni rhangeni va xiyimbeleri before producer. Swa producer swi lo va ko hi mhaka mintlhontlho ya ku tongeriwa hi lava nga na studio, so a swo boheka ku ni tikuma ni ri producer. No, it makes sense, boy. Continue. U yi khomeleni. A ni lava ku vutisa King Tsonga ku ta ku loko munhu o twa a tsakela ku tihlanganisa na vona hi sayiti ra music, e.g. ku va feature eka nghoma, i tihlanganisa na vona njhani? Va na manager kumbe u tihlanganisa na vona straight kahle kahle? Ya, kusukela hi sungurile ne hi ku mi ni twa question yin'wana ya fambelana swa music. Yes, na manager. Manager ya mina i Hebron Ngoveni, se mara hi n'wi vitana Ntlhontlho. U na security company la Giyani ya Ntlhontlho. Mi ya trainer security n'we mi nga ri ki na swikoropo, mi ya trainer security ka Ntlhontlho. Ku endla music yin'wana ba a hi tirheni, ni tala ku byela vanhu ku a hi tirheni. As long u kota ku yimbelela, a na problem, mara u nga ti u karhi u yimbelela ku fana na ti-artist tin'wana, ni sure wa tiva tin'wana ta ku loko ti yimbelela ti siya nghoma, u la ta yimbelela na mina, se swi ta ni yisa hansi hi ndlela yin'wana ya matimba ngopfu. Ya, na mi twisisa. Ha hi sayiti rero mina ti tshemba, a ni siyi nghoma, ni yimbela swa message, a ni rhuketeli, a ni beef-i munhu. Mara swa tirheliwa ku fika nyana laha ni nga koho nyana, a swo va sweswiya swa ku ni ta hangalasa ngopfu na mina, mara sweswi yi nga requesta i ni inboxa ka Facebook, ni mbale xikipa xexi ka King Tsonga. Okay, ni ta mi inbox. Swa ndle ku ri na un'wanyana munhu wa King Tsonga, vhele va tele, eyi se hi tele ngopfu. Ya, swa twisiseka. Xivutiso xo hetelela lexi ni lavaka ku xi vutisa i ku hi yihi mintlhontlho leyi mi nga hlangana na yona ka music ku fika laha ni twe loko na ha ku joyina laha mi kha mi ku se a mi hleketi no tshika music? I ncini lexi a xi endlaka ku mi va na miehleketo ya ku ma tshika music? Loko ku ri ku mi xi vurini, a ni ta kombela mi xi repeat since a ni ba hi network. A ni nga swi vulangi, a ni ngo tshika hi mhaka ku ni lo helela kumbe ni chava ni chavisa hi wun'wanyana. A ni tshika hi mhaka ku lava ku save ndzhuti, ma twisisa? Ya. Laha ni humaka kona ku na vanhu vo tala ngopfu va ku va yimela album yi huma, then va langa ku track 1 i vula swimanimani, track 2 a vula manimani, track 3 yi vula manimani, va vona se romance ya nandziha. Kahle kahle romance yi nandziha, u kuma swa ku ena hi yona swi ni vangela rizondhanyana ka vanhu. U kuma ku a ni endlangi nchumu xa ku hi zondhana, mara hi mhaka maviriviri swi fika swi destroya vumunhu bya mina, ku loko se a twa maybe un'wana, "Ey, King Tsonga huma ka mixana wa," se a ni vula hi mavito ku fana na sweswi ni nga mutsoniwa, and then a ni vula hi mavito lama ya lavaka wona, ma vona. So sorry ku tirhisa rito ra mutsoniwa, ni special, ni mutsoniwa, ni swi vula na ku ho sungula se, mara a ni munhu wa ntima a nga voni ku ni special, u vona ku ni mutsoniwa. E so mara munhu la nga na native sense ne enhlokweni ya yena, loko a languta mina u vona genius, u vona legend, u vona history ya kahle ngopfu ka mina loko no va ni fambini, cause hi ta famba la misaveni, hi nge hanyi forever. So va koho vanhu lava vonaku. swa kahle loko va ni langutile hambiloko swi nga ze swi endleka hi lava CMC i va vona leswinene ka mina so na van'wani kwala va vona swa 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 kahle ngopfu leswi ha taka na leswi ni nga ku swi endleni swa kahle mara loko munhu a nga lavi ku swi vona it's fine va tshama a langute swa bad ntsena ma vona swi fana na loko wo ta ka hina va ku ka hina ha lova loko u twa xin'wana xi ku choko navusiku ku vuya mihleketo leya kambe va tiva lowa muti lowu a ni twisisi se na loko wo byeriwa swa rhongo hi king e king tsonga leswi a swi nga ta nghena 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 se loko u hanya na mina u ta va u expecte swa rhongo ya na mi twisisa e na ku swi tano ka music loko munhu o yingisela nghoma xikombiso munhu a ha ku hambana na girlfriend ivi a ya ba nghoma loko munhu a yingisela nghoma liya swi khe swo kotlanisa mi kuma ku yi rhikhodiwa a ha ri na girlfriend vanhu va ya ku swi linkeni ku ha ku vuriwa swimanimani hi mhaka ya ku yini yini. Eya va gina va nga ha swi languti vanhu. Wo no manyana topic yini he bra mina. Eh. Ni u u vulavule swona ngopfu. Ku na nghoma leya ya Kelly Khumalo. Eh. Kelly Khumalo a ku ri girlfriend ya Senzo Meyiwa loyi a nga hi siya emisaveni hi nkarhi wa koho. A a a va ri boyfriend na girlfriend or husband and wife, I'm not sure about that. Yeah, U yimbelele risimu wa ku asini asini. Loko a wo nyikiwa chance yo endla judgment we hi track liya ya ku a hi mina ni nga dlaya n'wana wa n'wina yi nga yimbeleriwa hi Kelly Khumalo a wu ta swi teka ku ene risimu leriya u ri endle before ne ya u ri endle before way worse loko u ri twa a wu ta ri judgisa ku yini ene vanhu va heteleli va hleketeleli ku ye a a ni ta swi judge ku swi lo kotlanisa swi lo kotlanisa ku ri mali ya n'hweti eh ni ta a no mi bloka hi ku kotlanisa cause a ni swi possible ku loko i ri artist sometimes u kuma collab eg mi kuma ku ni na vatswari mara ni kuma collab ka nghoma leyi yi vulavulaka hi ku loveriwa ka vatswari ivi ni feature-riwa ni yimbelela vatswari va mi va lova vanhu va ta ku he he a swi tiva yini yini ku ve ku va collab okay van'wani va ri next tshika collab Kelly Khumalo a ku ri risimu ra yena ri one a ku a hi mina ni nga dlaya n'wana wa n'wana then later ku ya twala ku Senzo Meyiwa u lovini van'wani va hleketelela ku Kelly wa swi tiva tshika collab u ri yini we I'm not saying yena tshikeleni ti-judge sweswo wena u ta ku yini a wu ta ku yini we oh ah man mhani ta ku loko a ba loko a ba risimu leriya na loko ku ri ku hi yena risimu leri a ri prove ku hi yena hi ku loko ku ri ku a ku ri ya emu yo risimu ri dlaya yena hi ku loko a ku ri ku a ku ri emu yo dlaya hambi a ku nga ri na risimu loko ku ri ku a pulani ku dlaya a ku ta va ku ri yena loko ku ri ku hi yena so risimu a ri sapoti mhaka ya ku hi yena kumbe a hi yena hi ku a nga ta ba risimu a tivisa vanhu leswi nga ta humelela swo fana na leswi swa ku dlaya a hi swilo leswi munhu a nga swi yimbelelaka a kha a lo swi pulana ku ni ya dlaya munhu a swi possible ngopfu loko munhu a teka kahle. Alright, alright, producer hi nga ni nga ni nga ku ni nga ni nga ku yini ku eh ta yi bula a handle nyana hi continue. Yeah, no problem. Eh mi mi ni inbox ya producer. Alright, ni ta mi inbox. U hlayiseke boy ne leswi swin'wana u nga sala u swi hlamula. Alright, a wu make sense u nga ha vulavuli ti-facts. Alright, ni ta hlayiseka ni kombela ku siya marito yo hetelela. Siya bra mina. Hi Friday ni humesa single track leyi nga title-iwa ku Mali hi mina Alco the Composer SA yi ta kumeka ka ti-digital store hinkwato. Okay, thank you. Hi swona. Hi swona producer. A ni swi tivi ku ku humiwa njhani va nga ni humesa. Wo sungula nghena. A no sungula ni ro.